sõbrad, on 30 märts ja Raju teeb tagasi tuleku. Tervist, Madis. Tervist. On tulemas Raju debüüt. Kuidas ise tunned praegu ennast? Tunne on väga hea. Ettevalmistus on väga hästi läinud. Kaua valmistid kokku? 3 kuud. Mm-hmm. Ja... Et nüüd on 15 minti aega näidata seda. Tavai, tavai. Mis vastase kohta oskad öelda? Vastase kohta on nii palju tean, et alustab tavaliselt väga agressiivselt. Mm-hmm. Jala löökele low kick on tema teema, minu teemaga. Okay. Ja alus on üldse hästi energiline, aga toetab esi jalale jõhkralt ja keha on ka ette nõjatud. Okei, okay. Mis selles seal on mul oma... Mis sa teed sellega? No seal on jalalöögid ja... Samamoodi low kicki vastate, kui sul raskus on esimesele jalal. Low kickiga vastan kindlasti, ta on raskelt selle jala peal, et siis paar korda lüüa, seal on juba tagajärjed olemas kohe. Kas ta fightis Markoga, kui Marko tegi pro MMA debüüdi? Markoga. Ja Marko kaotas talle alistusega siis käeluk. Mm-hmm. Et kas lähed nüüd sõbra eest natuke nagu tagasi muidugi. Muidugi. Ma Markoga rääksin käes, ütlesin, et see Madis teeb selle sama, kellega tema fightis. Et, väga äge. Mis sa oma tugevusteks veel pead tänasel fightil, tänasel õhtul üldse? Mina? No ma loodan, et ma saan ikka püsti hoida seda matši alguses. Et ma kohe nagu maadema ei näe, aga kindlasti maadus on mul hästi tugev. Okay. Et ma olen vaadanud tal nendest matši videodest ka, et ta väga palju kutsub enda vastaseid ise maadlema. Okay. Et seal no seda oli Mambe koha pealt viskab pikali ja nagu näitab, okay. Et tule, tule. Okay. Ja mis, kuidas et... kohtunik sellesse suhtub siis, kui ta nagu nii teeb? No oleneb, kuidas kunagi. Et... Tahast ju... Selles suht püsti aetakse, aga nagu mingit trahvi või midagi siis sellest ei ole tal veel tehtud. Okay. Viimane küsimus, mis looga ringi lähed ja miks? Oi, mul on siuke vähe raskem lugu. Nii ütle. Mul on viikingite mars. Asse räisk. Ja miks? Sellepärast, et... Loob õige tunde minna või? See on minu jaoks jah, siuke. Tavai. Mõrv. Kuule, palju edu sulle täna. Aitäh. Aitäh. Tavai mees. No nii, teeme kiire jutu. Mõnus. Kõva. Väga kõva. Nagu lubatud mees. Markole tervitused taisse siis. Tervitused, Marko. Nagu ootame siin juba. Nagu lubatud siis payback oli magus. Payback oli magus. Mis esimene emotsioon on nüüd praegu? Uskumatu. Ootan järgmist juba. On külma värin, et see rahvas elas sulle ägedalt kaasa. Jõu, keer. Aitäh, aitäh kõigile. Amazing. Julm. Kas see rare naked choke oli, on sul tunned, et see on su sõike, mingi tugev külg või lihtsalt sattus ilusti kätte praegu? Seda oskad teha ilusti? Jah. Oskan, mul on sõike 3-4 sõikes põhiasja, mida ma oskan väga hästi. Ja neid ma tavaliselt otsin ja need jäävad isegi pihku. Kui ta juba selge ees sulle sinna jäi, oli 2 minutit veel aega. Rahvast kuulsin, et rahu aeg, on aega. Kuulsin. Ja see oligi tegelikult päris hea soovitus, et jõudsid ilusti seal setupide ja saite kätte. Sain, võtsin natukene vaiksemaks, tõmbas ise ringe. Sinna see maadus aeg juba oli pandud, et tõmbas läbi ka natukene, aga seal sain natuke... puhata ja otsida neid väiksed löögid, et mängijad tavad selle kaela lahtiseks ja nii läks. Mõnus. Mingid vigastusi? Ei. Väike kriimustus. Mõnus, kuule. Super, naudjande õhtud. Väga hea fight meil. Aitäh sulle. Kiire küsimus. Et kui sa võitlussporti ei teeks, siis mis tööd sa teeks Soomes? Kipsi. Nii, coach IEM-e. Oled palju meie saates ka saanud tähelepanu, et teed head tööd Pärnus. Täna ka sul mitmed võistlejad tules. Et kuidas üldse hindad täna MMA taset näiteks selle aega, kui ise võistlesid? No, aastatega on selles mõttes nagu tase muutunud, et kui tollased profid alustasid, siis neil oli ikkagi suht vähe kogemust. Et täna on niimoodi, et siin... Vanad, kes profi üle lähevad, on ikkagi juba puuri aega päris kõvasti näinud. Mm-hmm. Et ühelt poolt amatöörist tulla kogemusega on hea. Teisalt meid visati nagu just kui nagu vette. Mm-hmm. Nagu õppisime või arenesime kiiremini, aga vaatame. Põnev. Mm-hmm.
viimane raju, siis olid ise co-main event ja võitsid jagatud otsusega. Kui nüüd tuli uudis, et raju on tagasi, mis emotsioonid siis endal peale tulid? No, selles mõttes, et oligi jah, 10 aastat tagasi siin samas. Co-main event, võitsin. Et paljud on küsinud, kas ma võiks uuesti puuriga astuda, aga ütleme see 10 aastat ei ole lihtsalt niisama veedetud, vaid ma treenerina ikkagi olen treenerina sportlastega pidanud ikkagi sadu ja sadu matse tegelikult, et ainuüksi eelmine aasta 2023 minu sportlased tegid üle 120 matsi, et seega ütleme selle nagu sellise võistlus janu või sellise ma saan kindlasti oma sportlastega kätte, et kui ma oleks kuskilt ütleme ei kusagilt nagu uuesti tulnud ja nüüd on nagu raju, et võib-olla oleks lugu teine, aga praegu pigem ma naudin seda, kus ma olen ja pigem tooks järgmised Henri Hiiemäe publiku ette, nice. See on nagu äge. Täna on ka päris häid fighte, millist fighti kõige rohkem ootad tänasest õhtust? Noh, muidugi enda poiste omad on siin selles mõttes teevad nagu närvikõidi, aga... Peakaardilt. Madis Mäeste kindlasti. Mm-hmm. See tuleb ju väga põnev asi. Ja ma arvan Astur, et Astur on meil palju külas käinud, või mul ja üldse Invictal. Et talle ma lähen nurka ka, et see tuleb kindlasti siuke äge. Ja ma arvan üldse, et kogu kaart on väga hea selles mõttes, et nagu võrdsed vastased on. Mm-hmm. Ja sellist närvikõdi jagub, ütleb niimoodi. Mõnus, aitäh sulle ja loodame, et siis enamused või kõik võidud lähevad Pärnusse. Jah, cheers. Thanks. Raigo Kutsar, tervist. Tere. Raju debüüt ja teine profi mats, kuidas emotsioonid on enne fighti? Praegu on rahulikult, normaalne. Et kõik sujub nii, nagu tavaliselt need fightid sujuvad üle kivide kändude, aga muidu on kõik hea. Sul oli suht viimasel hetkel vahetsu vastane. Mis teate kohta täna? See ongi, et ei teagi väga mitte midagi, tal pole videosi mitte midagi. Et siis alles puuris näeme, et suke ebatavaline värk, aga saame hakkama usun. Aga kuidas enda tugevused, millele kõige rohkem rõhku panid siin enne matsi siis? Meil oligi pikk vastane, et just selle pika vastasega, kuidas töödata, et mis tehnikatega siis pika vastasega minna. Aga see on ka päris pikk, ma vaatsin. See on ka sama pikk, et selles mõttes on okei. Aga me panime rõhku maandusele ja siis kehaste töötamisele ja pigem sellele. Aga nüüd see vastane, me ei tea, mis tuleb, et eks me siis käigus, matsi käigus saame teada. Su esimene pro fight oli Explosionil. Yeah. Ja väga domineerisid maas, mis tänane gameplan on? Ma vaatan, kuidas püsti on ja siis kui tekib võimalus või tuju, siis vaatan, kuidas maas on. Eks see sõltub kõik selle käigus, kuidas ta ise vastu paneb, et kes nagu ennem selle maas võitlusega on ju need väiksed sekundid, mis sa pead võtma, et siis sa saad aru, et sina oled kiirem või sina oled nagu taibukam sellest, siis sellest sa vaatame. Selge. Vastase perekonna nimi on sama, mis Michaeli vastasel. Kas nad on kuidagi seotud oma vahel? Nad vist on nõbud või vennad või midagi sellist, et ma täpselt ei tea, mis sealt on. Okei. Okay. Mis looga ringi lähed? Rühm super cool. Miks? Super cool. Tundub super cool. Kuule, mõnus. Aitäh sulle ja palju edu täna. Aitäh. A few moments later. Selgelt. Nii, Raigo Kutsar. Nagu lubatud. Töö kiire ja korralik. Ei jõunud õigeti fight alata juba poist tudus. Nii on ja see kord läks nii, et ise muidugi tahtsin kauem nagu puuris olla, aga mul on hea meel, et ma kiiresti kujuga saan. Nii et... Nagu Ari ütles, et ei jõunud nagu igisekski saada ja juba oli läbi. ma taipasin selle koha ära, kus ta tuli oma jalaga sinna peale ja siis jäi täpselt see lõug vabaks ja sinna väikse kindaga massiga peale panna tagumise käega. Kas see üüd nimi, Karukäpp, on nüüd lõplikult seina sisse raidutud, et Raigo Karukäpp Kutsar? Järelikult on nii, jah. Selle käpaga ei taha pihta saada. Et see ongi tulnud kuidagi niimoodi teiste kaudu mitte, et ei ole endal ise pandud, et siis see ongi eks see areneb. Mis edasi?
Kindlasti tahaks puhata, sest 4 kuud kämpi teha on endale koormav, sul on perele koormav, sellest tahaks nagu aega veeta, chillida ka lihtsalt, et nagu võtta ajama. Kauaks? Ma ei tea, ma arvan, ma treenin ikka kord päevas, aga ma arvan... Sellist režiimi ei ole nii. Sellist nagu kämpis, sa ise ka tead ju. Jah, sa ei saa kohek seal. Hommikul lähed trenni, õhtul lähed trenni, kogu aeg oled väsinud, sest nagu ei ole pooled ja asja, sa oled nagu poole kohaga. Et tahaks nagu panustada kodus ka rohkem. Mõnus, sa oled kindlalt seda väikest puhkust väärt. Võtta aeg maha, loodame siin varsti jälle puuris näha. Mis muud, äge. Äge. KO of the night kindlasti. Kindlasti. Aitäh teile. Ja vaadake 1-2 maks. Nii, tervist. Ott Tõnissaar, peakorraldaja Rajul. Üle 10 aasta on nüüd Raju uuesti tagasi. Miks tagasi otsustate tulla? No tegelikult on seda juttu 8 aastat juba räägitud. 2 aastat läks eelmisest Rajust mööda, kui hakkati rääkima, millal tuleb. Aga siis oli vaja ise sporti teha ja ei olnud nagu seda tunnet peal. Aga lihtsalt tähed läksid õigele joonele. Tekkis finantsilist võimalust, tekkis sporti, meil enda noored vaikselt arenevad, neil on vaja mingisugust kohta, kus üks asja on käia väljas MM-idel, EM-idel kuskil kaugel võistelda, isa ema loevad uudistest, kuidas sa sporti teed, teine asja on kodulinnas teha seda. Kõik asjad said kokku, mõtlesime, näe, teeme. Väga. Kas on veel plaanis või see on praegu, te teete ühe ära ja vaatate jooksvalt, kuidas läheb? Aus vastus on ei tea, et kuna siin on... rohkem inimesi korraldusmeeskonnas, kelle kõige arvamus on vaja nagu pärast välja öeldes vaatama, aga ma ei ütle ühtega teistpidi. Ma arvan, et täna on siin päris palju inimesi, ma arvan, saalis on kuskil 1300 inimest nüüd lõpuks vist tuli info, siis et isegi kui ta on ühekordne, siis ma arvan, et ta on siuke hea ühekordne, mitte niimoodi, et nostalgitsesime ja oli nagu oli, aga et jääb hea maik sellest ja kui on mõte, et teeme edasi, siis teeme edasi, et siin Ron Andra just kaotas, siis meil oli mõte, et me juba nii kaua Raju tegema, kui nii Ron Andra võidab. Kelle matsi ise kõige enam täna ootate, mis olete kokku pannud? Vot see on raske, kuna ma ise panen neid copywrite ka järjest, turundustekste, nende videote tekste, õhtujuhi tekste, siis minu jaoks on nagu ikka päris pudru juba peas. Et kui mul veel seda kaarti kokku pannes, vaatsin, et oho, Süllal on korralik vastane, Lai versus Viljus, mõlemal on huvitav stiil. Mm-hmm. Profikaardi pealt üldse on huvitav näha, kes seal nagu ei olegi ühtegi lemmikut. Mitte ühtegi lemmikut, mm-hmm. vaid ei ole ühte konkreetset lemmikut, vaid tahaks näha, milline see Eesti MMA siis täna on. Et täna on see fookus natuke liikunud Tallinna peale ka, kui vanasti Raju 10 aastat tagasi tegutses, siis oligi nii, et 3/4 Eesti MMA-st oli Tartus, aga nüüd on see 3/4 on Tallinnas. Hiiemalt küsisin ka seda, et selle ajaga võrreldes, kui tema võistles, et kas sa näed, et on toimunud areng? See on päris keeruline küsimus. Natuke tuleb endale tuhka pähe ka puistada, et kui me neid rajusid tegime vanasti, siis mingisugune hetk see haip ja tegemine võttis nagu päris palju võimust ja see raju sai asjaks ise eneses. Ja järelkasvi ei tegemata. Mm. Ehk siis ühelt poolt võiks mõelda, et me nagu nüüd vahepeal oleme kuskile tõusnud, tegelikult seal sees oli paar sellist ringi ka, kus me panime koha peal. Et ühelt poolt tahaks öelda, et jah, poisid on teissugused, teiselt poolt on nüüd tegelikult ju tulevad alles nii-öelda profimates algajad. Et raske vastata. Eks vaatame tänase võistlus ära, siis saab ju konkreetselt öelda, mis tehnikaid keegi teeb. Kutsaril vahetus vastane täitsa viimasel nädalal, et mis tema kohta oskad öelda? Väga midagi. Väga selles mõttes, et seda tausta vaadata inimeste, see on alati nii keeruline ülesanne, et no ma tean seda, et me käisime kogu Euroopa läbi, Soomest ei tulnud, Lätist ei tulnud, Leedust ei tulnud, Iirimaalt ei tulnud, Hispaaniast ei tulnud, Itaaliast ei tulnud, Madalmaadest ei tulnud, Inglismaalt ei tulnud ja lõpuks siis võttis Poola tiim selle vastu. Miks ta võttis, mis kaalutlustel, mis uskumusega, mm-hmm. ma ei tea, oluline on sellel kohal, et Kutsar saab matši, sest et sa valmistud. Ja ei olegi, siis on nagu küsimus, mida ma siis teen, mis see viimane 4 kuud oli, mis ma siin tegin. Et see on tähtis ja siin on nüüd olnud, kui ma vaatan neid pilte kõrvutusel algusi peal vaatad, Kutsar on nagu siuke atleet karu, teine vend on nagu siuke pehmem vend. Aga siin eile tuli just arutlusele ka, üks vana raju oli, kus Helin Baara tegi matši. Ja tuli üks tüdrukele Prantsusmaalt vastu, võttis mingid lollakaid boksi asendid, tegi imelike lööke. Ja siis matsis saime teada, et ta on Prantsusmaa meister.
ja no, üllatusmuna oli väike. Ja, no see selles mõttes tulemust ei oleks muutunud, aga ta oli nii kui nii Prantsusmaa meister, aga see, mida inimesed näitavad kuskil ja see, mis tegelikult juhtuma hakkab, et see võib kaks väga erinevat asja olla. Viimane küsimus võib-olla siis vaatajale, kes ei ole nii kursis MMA-ga, mis vahe on siis pro- ja amatöör reeglid? Ajalimiit, profidel on 3x5 minutit, amatööridel on 3x3 minutit. Profidel on lubatud küünarnuki löögid pähe igas distantsis, samuti püstivõitluses põlve löögid pähe. Kuna profidel ei ole seljas särke, siis muutub ka see matsi dünaamika, sest et kui kehad lähevad igiseks, haarded ei püsi enam nii ilusti kinni, klintsile tekib veits teissugune tähendus, sest ongi haarded libisevad välja, rusikas küünarnuk on vaba. Et ta ongi nagu dünaamilisem. Kui amatöörmats jääb kinni, siis ta kipub nagu kinni jääma sinna asenditesse. Et see on kõige suurem vahe, aga tasemega on nagu ikka, et ei ole niimoodi, et siin lõpeb amatöör ja siin hakkab prof, vaid on, kus paremad amatöörid on siin, kehvemad profid on siin. See kõige keskmine. Nii on. Selge. Väga äge, et Raju on tagasi. Loodame, et te jääte. Aitäh sulle. Aitäh. Mõnus. Nii, oleme siis põhivenna ka kätte saanud. Maikel, naost oled natuke kitsam kui tavaliselt. Palju kaalu võtsid? Võtsin 10 kilo ja täpselt tea palju pead tagasi, aga tunnen väga teravalt ja tunnen, et tankisin nii, kus sain ja veekogus olid kõik välja arutatud ja kõik läks sisse, nii et muusunud olen tagasi. Kaalu võtmine oli nagu täna juba vist tunned enda keha nii hästi, täna, et ei olnud. Täna on väga hea, aga eks ta ikka on piinna. Kergeda ei olnud. Me teame, et vastane on lilla vööga jiu-jitsus ja me teame, et sina oled püstivõitlus kindlasti tast väga palju osavam. Mis gameplan täna on? Ma olen püstivõitlus ja must vöö. Selles me ei kahtle. Gameplan on lihtne. Teda lüüa, mitte pihta saada ja minna koju. Taskus raha täis, nagu neid tiasitas. Kuuldavasti oli vastane ise soovinud sind või üldse teid siis teenistega. Et räägi ise see lahti, mis sa arvad sest? Midagi, see nagu väga äge, väga äge. Ma arvan, ma olen siuksest kohas oma karjääris, kus ma ei ootagi lihtsalt vastaseid või lihtsalt võita, et ma tahan ennast proovile panna ja hea meelega võtan kõik challenge vastu, et ma ei otsi mingid lihtsalt väljapääsu teed, et jõuda kui kaugel, vaid ma tahan tõsiselt ennast proovile panna ja näidata, mis mees on. Kõva. Mis veel? Mis looga ringi lähed? Klassika, eest on eestaks jään. Alati hea. Saadame poolakad siis ilusti selle sama looga bussi peale. Võibad on hea trip kolmekesi oma koju kõik said luud kinni. No vaatame, kuule mees, palju edu. Ja aitäh sulle, tavai. No nii, otse sündmus kohalt. Fight on lõppenud, Maikel. Sellist sisu. Lihtsalt amazing, ma saan aru, suu kuivab, jah? Tahad longsu vett enne. Sellist sisu, mis sa täna näitasid. Äge, no väga raske essa round, liiga vare läks asi maha, ta oli väga hea maas, me terve aeg Taneliga ka ütsime. Uskumatult hea fight defense, sa olid aga kurdi sellili tema külje all. No lilla vöö, lilla vööga, 5 minti päkis. Täpselt, ja Tanel ütles 4 minuti peal, kui ta esimese 4 minuti, kui teda kätte ei saanud, siis ta ei saa ka. Ja ei saanud. No lõpulaks libelavad jääsid, et ta on päkis nii kaua. Teine round, põlevad mehed väsinud. Esimese roundis, kui ta oli päkis, siis ma teadsin, et ta väsib ära päkis. Ta jalat tõmab nii kotti, ma tundsin, et puuri matt oli nii pehme, et esimese roundis, kui ma liikus, jalad oli juba täiesti kütud. Nagu täiesti süsidad jalad. Kolmand roundis ma hakkasin ära taastuma, nagu lihtsalt ma teadsin, et esimese roundis päkis, ta tõmab pärast kotti, siis ta oli liiga raske, aga ta oligi nagu Hailey Mary, kas ta lõpetab ära päkis või mitte nagu ja ta ei lõpetanud ära. Ei olnud. Paar rooda läks veits paanikasse juba, akkulaua tuli päris ümber juba. Oli, jah. Aga no natuke näpitsin seal kuriti kindlas, võtsin kinni, tirisin veits. Aga sain lahti, et teine kolmas juba nagu... Ta ise oli loll, teise roondi algus ütlesin, kindlalt liiksid paigast ära. Ta sai sellepärast ekstra mingi 20 sekundit puhkust. Ise oli loll, mõtlesin, miks ma tegin nii nagu. Aga jah, väga raske esimese roondi lõpus lõin kohe, lõin rotaatori ära siit. Kolm raginat käis läbi, väga rets nagu. Õlg oli väga hell, nagu väga raske oli üldse lüüa paremaga. Ja lihtsalt nagu pea oli ma nii koos, et ma lootsin, et aban Hailey Mary nagu põlvest näkku. Oi, seda me ootasin. Ja kõik, tabasin hea frontkick ühe põlve ka, aga jah.
Rõhkar. Kolmas raund tundus mulle, et seal ei olnud üldse kikke enam vaja ainult kätega boksida. No, Vaino ja Hendri ütlesid, et ära löö kikke. Just sama. Tule ikka lõi, no nii lollesid, no nii väsid. aga ega, kui on seal laktaadis oled, siis hapnik on vähe ja... Ja nii siis mõtles, saaks end välja nagu. Aga... Korrale peale ka vii maha pohkuma ja on nii väsid, siis reisil. Nagu. Kuskilt keegi ütles mulle, et küsidalt, miks ära ei lõpetan? miks ära lõpetan? Tavasi, vaata nägu. Yeah. Mida veel, no? Küünar nukke maas. Aida sa ilusti. Aga no meeldi kukku ära, no noor fighter K23, tuhki täis. Siis kukub ikka ära, kui me oleme high level athletes, no. See ei ole mingi bussivärk, no. Kuhu jäi 1-2 maks? Maksa tabasin küll, aga raistu hoitan, no äitse pekkis, no. Nii kutju lihtsalt. Iga puhul oli jõhkar, hea sõda. Väga hea. Kolm raundi nagu kõva areng, ma arvan, et jõhkar areng. Seda oli ägegi vaadata just see, et sa tulid toime lilla vööga, terve esimene round strugglisid ja siis saad alles enda mängu käima. Mega äge. Ah, jiu-jitsu raisk, hotel välja. Respekt sulle, Michael. Ja saame kolmapäevases podcastis pikkamalt rääkida kõigest, nii et... Salud! Siin mul äkki juba võht tagasi kudunud. Yeah. Inga nüüd vahepeal, aitäh sulle veel kord. Applaus Michaelile! No nii, Kristjan Tõniste, nii raju kui ka siis pro debüüt. Mis emotsioonid on täna enne ringi astumist? Küsimine, et väga huvitav on, et eriti esimene profi debüüt teha Eestis on ju, oma kodu siis nüüd riigis on ju, ja kogu oma see pere ja kodupublik on siin, et väga kõva. Kuulsin just peakorraldajalt, et ligi 1200 inimest on täna maja oodata, et päris äge atmosfäär saab siin olema, ma arvan. Ei, päris kõva, jah, see peab siis omamoodi siukse pinge, et... ei ole midagi. Vastane on siis amatöör rekord 9-1, mis veel oskate kohta öelda? Väga oskake, ma väga palju ei vaadanud, et vaatasin, et umbes, et mis ta pikkus on, mis külg. Ja natuke umbes mis stiil, et tundub siuke maast maadleja rohkem, et rohkem on vaja, et rohkem me improviseerin vaatama. Tahad ise olla rohkem püsti täna või maas? Kõike tahaks. Aha, kõike tahad kõike näidata? Kõige lüüa ja maadleja kõike. Mis looga ringi lähed ja miks? Red Hot Chili Peppers. Ma ei teagi miks. Karl Kvelli soovitusel. Teeks samamoodi kunagi, mis Maikile vastu nii et... Tavai. Kuule, aitäh sulle ja palju edu. Aitäh. Hei. Nice. Congrats, väga ilus tee. Ma olen paremini, aga väga ise ära. Nii, main event võitja. Väga domineeriv fight algusest peale. Peaaegu oli armbar käes. Kuidas ta välja sai sealt? Ma ei tea, mida lauselt. Käes oli täiesti tagurpidi. Sama. Mis olin suht kindlalt täpib, aga ei täpinud. Ma olen kas üksed endi. Kuidagi keeras sealt nagu... Keha, see... Jah. Kõik see keha, jah, teissugune. Aga jah, väga domineeriv fight, väga ilus punkt sellele õhtule. Mis oleks võinud paremini teha? Sa ütlesid, et sa ei ole rahul enda saavut selle... Väga ei ole rahul, jah, mul on kuidagi, ma tundsin, et... Algu tundsin hästi, aga kuidagi natuke pinges on võib-olla selle kodupubliku pärast. Mul on tavasti niimoodi, et kui ma kuski välis, ma tunnen ennast palju nagu vabamalt, aga kui mul on nagu oma kodupublik, siis on sõike lisapinge natuke. Ikka tead nagu, kas nokki lüüa või mingi sõike häge alistus on. Ma arvan, et sa võid kindlasti rahule jääda täna. Kindlasti oli hea fight ja mina usun ka, et pisi asjad on need, mida ka saad juurde panna, aga kokkuvõttes on ikka väga hea fight. Eks ma saan natuke seegalt 5 minutit, sõike pikk aeg, et kohe midagi teha, tundub väga absurd, sest see on asja esitav. Siit plongi publik on natuke tundub mingi hetk sõike igav on ja sõike passimine, seismine. Ja tegelikult see on üks osa mängust. Absoluutselt. Palju õnne sulle, suure pärane. Millal uuesti siin ringis näeme? Võib-olla aprilli lõpus juba. Kus? Soomes. Väga äge. Mõnus. Aitäh sulle veel kord. Väga äge main event sellele õhtule. Aitäh sulle. Super. Tänase õhtu kommentaator. Raju on tagasi üle 10 aasta. Mis emotsioonid sul on? Ei no päris hull on ikkagist nagu... Mind üllatas see, et vaata, ma lihtsalt ei mäleta, et Eesti publik oleks niimoodi kaasa elanud, nagu ammu. Minust ma kommenteerin vahepeal kuidagi Essast matsist ja noh, Mäeste oma läks kreisiks, mis nagu volüüm see oli. Ja nagu, kurat jah, Raju professionaalsus, see valguse show, see kõik oli ikka väga nagu cool. Ma täiega nõus, sest ma olen seda asja samamoodi juba siis, kui Raju tehti, nii võistlate poole pealt kui ka siis publiku poole pealt olen saanud seda tagasi, et korraldatakse nii hästi, et tolla aja kohta isegi oldi veits ajast ees. Jaa, kindlasti. Plus vaata, MMA on nii erinevas kohas praegu, et see oli enne, et viimane kord, kui Raju oli, see oli enne Conor McGregor, et see oli enne, kui meil ei olnud ühtegi Euroopa championit, Gustafsson oli ainus, kes meil oli, et tegelikult nüüd nagu MMA, plus IMAFi kõik, haige vaata, mingi 18 aastane tüüp kasutab puuri juba ära, kunagi oli ikkagi see, et su esimene match oli täis kaos, et sai kõik uued emotsioonid, et see, et mis siin üks match oli ka, neil oli kahe amatööri vahel, 80 fight-teki,
et see on nagu päris haige. Piiame ütles seda niimoodi, et kui ma küsisin, et kui ma võrdleksin, et kui sa võrdleksid täna seda taset, mis oli siis, kui tema võistles ja seda, mis on nüüd, siis ta ütleski, et tollel ajal ei olnud seda, et tegid amatöör fighte alla ja läksid, vaata. Praegu otse jalaga näkku. Just. Ja. Et ütleski, et see on kahe otsa kasi, et tollel hetkel visati külma vette ja juba teine fight oli pro fight. Täna tehakse sul siin 20-30 fighti alla. Mis sinu arvamus sellest? Ei, see ongi crazy. Plus, vaata, IMAF-i, esiteks reeglistik on paigas. Mm-hmm. Kunagi oli niimoodi, et kui läksid Soome, nad ütlesid sulle, me lööme jalaga pähe maas, aga püsti ei tohi küünan, okei, sa pead matsi ajal, okei, millal ma ammustan ja et IMAF on teinud kõik selle. Plus nagu see, et vaata, et siin on mingi struktuur nagu UFC-sse. Tegelikult natuke on, kui sa ikkagist siin sõidad üle tüüpidest, IMAF-is saad kulla, Siis juba võiks midagi... Siis juba võiks mingi, jah. Mis Raigo Keioga. Ai, näes. Puusaga sisse. Küsisin tealt, et ta kurjati üüd nimi on Karu Käpp. Ja. See on sõprade pandud, see ei ole ta, et ma ise nüüd arvan, et ma olen. Et tänane fight sai nagu krivisse rajutud, et see mees ongi nüüd Raigo Haige Karu nagu. Nii tugeva punchi pani ikka nagu. See sama, et... Mis mäeste ka. Kaks low kõikki, käed... Puusade üles teerda on. See on ikka päris wild nagu. Ei mõnus. Just see sama. Üleüldine tase kindlalt tõusnud. Minu arvates korraldus amazing taaskord ja ma austades imessin, et nii palju rahvast tuli siia Tartusse. Jaa, ei tõesti. Et nagu... Ei nüüd peab Otti lihtsalt tüütama vaata. Kuna ta ise oli mingi, ma ei tea. Oli jah. Aga ta on siuke frukt, et ta lihtsalt taab, et kõik oleks ideaalne. Aga sellistel asjadel ei saa kõik ideaalne olla. Aga noh, no, nii lähedal kui võimalik põhimõtteliselt. Ja. Mõnus, loodan, et tuleb uuesti. Kindlalt nagu. Aga, aitäh. Thanks, mees. Mõnus. Miks sa ei MMA-d idee? Nüüd tahad teha ju. Põl vaig ikka veel ju. Okei. Aga siin oleks päris haige ju teha nagu. Kõva, jah. Mingi ühe matsi nagu. Miks mitte? No täpselt. Jalg peab korda saama siis. Toi. Head paranemist, mees. Aitäh sulle. Thanks, kutid. Mis teed üks-kaks maks on ju. Yes. Tuli kõva. Ma tegin kunagi ka podcasti, ei kuulanud. Sa pead tulema siis. Ei, ma tulen kindlalt. Tuled, jah. Olemas. Case closed. Ari tuleb saates. At home.